Bayangkan, kamu hidup bersama seseorang selama 10 tahun. Dan selama itu, dia tak pernah marah, tak pernah berkata kasar, tak pernah menyinggung hatimu. Itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, "Aku melayani Rasulullah selama 10 tahun, dan beliau tidak pernah sekalipun menegurku dengan keras atau berkata kasar padaku." Bayangkan, 10 tahun, tidak ada bentakan, tidak ada kemarahan, hanya kelembutan, senyum, dan kasih sayang. Kalau hari ini kita mudah tersinggung, mudah marah pada keluarga atau teman, ingatlah bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menahan diri dan menjawab kesalahan dengan rahmah, bukan amarah. Tulis amin di komentar. Semoga Allah lembutkan hati kita seperti hati Nabi yang penuh kasih dan sabar. Dan subscribe agar setiap hari kamu diingatkan tentang akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena meneladani beliau adalah jalan menuju cinta Allah.